Puab pum muaj tuab neeg coob coob tuaj nyob puag ncig cov thwj tim, hab muaj cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai. Qee leej tab tom nrug cov thwj tim sib caav. Thaum cov tuab neeg pum dheev Yexus, puab xav tsi thoob le, ces sawv daws txawm rha zuj zus mus rau ntawm Yexus hab hawm nwg. Yexus nug cov thwj tim has tas, Mej nrug puab caav txug dab tsi? Muaj ib tug txiv neej ntawm cov tuab neeg coob coob ntawd teb Yexus has tas, Xib fwb, kuv cia kuv tus miv tub tuaj thov koj paab khu, rua qhov nwg raug dab hab has tsi tau lug. Txhua zag kws dlaab tuaj, dlaab ua rau nwg qaug rau huv av, nwg npua ncauj tawm plawg, nwg zoov hnav nrov qij qawj, nwg ib ce txhav taag. Kuv thov koj cov thwj tim ntab dlaab tawm, tab sis puab ntab tsi tau. Yexus has rau puab tas, Ua le caag mej cov neeg tam no pheej tsi ntseeg le? Kuv yuav ua sab ntev rau mej txug thaum twg, hab kuv yuav nrug mej nyob mus txog twg? Cia le coj koj tus miv tub lug rau kuv saib. Puab txawm coj tus miv tub lug rau Yexus. Thaum dlaab pum dheev Yexus, dlaab txawm ua rau tus miv tub ntawd huam ib chim qaug kag rau huv av nti moog nti lug, hab ua npua ncauj nto plawg. Yexus nug tus miv tub ntawd leej txiv has tas, Nwg ua le no tau hov ntev lug lawm? Leej txiv teb has tas, Nwg twb ua le no thaum miv miv lug lawm. Muaj ntau zaug dlaab ua rau nwg qaug rau huv qhov cub hab rau huv dej kom nwg tuag. Yog koj paab tau, thov koj hlub hab paab ib ob txiv tub lawm. Yexus has rau tus miv tub ntawd leej txiv has tas, Ua le caag koj has tas yog koj paab tau? Yog leej twg ntseeg kuv yeej ua tau txhua yaam huv tib si. Tam sim ntawd tus miv tub leej txiv teb has tas, Kuv ntseeg tab sis tsi txaus, thov koj paab kuas kuv muaj kev ntseeg ntxeev. Thaum Yexus pum cov tuab neeg coob coob txaav lug ze quas zus, Yexus txawm has rau tus miv tub, Yexus txawm has rau tus dlaab ntawd tas, Koj cia le tawm huv tus miv tub nuav moog, kuv has rau koj has tas, ua le caag koj ua rau nwg lag ntses hab has tsi tau lug? Koj cia le moog, koj tsi txhob rov qaab lug ib zag le lawm. Thaum dlaab qw nrov nrov hab ua tub ntawd ua ib chim haiv haiv, ces tus miv tub txawm, dlaab txawm tawm plaws lawm. Tus miv tub ntawd zoo le ib tug tuab neeg tuag, sawv daws txawm has zuj zus has tas, Nwg tuag, nwg tuag lawm. Tab sis Yexus cev tes mus tuav nkaus tus miv tub tes. Hab nqug nwg sawv zus. Thaum Yexus rov mus txug tsev lawm, Yexus cov thwj tim nug Yexus tas, Ua le caag peb ntab tsi tau yaam dlaab no tawm? Yexus teb tas, Cov dlaab no mej yuav tsum thov Vaajtswv ntab txhaj le tawm. Vaajtswv tsaug zaj yeeb yam muaj le no xwb. Haleluyas. Thov caw peb sawv daws npaj sab lug hu ib zaj nkauj muaj lub ntsab lug tas, Ca tus kws Vaajtswv cawm dim lawm, has tas, Ca tus kws Vaajtswv cawm dim lawm has tas, Ca tus kws Vaajtswv cawm dim lawm has tas, kuv dim lawm, kuv dim lawm ua Vaajtswv tsaug. tus Vajtswv cov lim lawm hab tas, txais tus tus Vajtswv cov lim lawm hab tas, txais tus tus Vajtswv cov lim lawm hab tas, kuv lim lawm, kuv lim lawm Vajtswv zog. Vajtswv tso zaj yeeb yam muaj xaus li no xwb.